Kali ini kita kembali camping. Kembali camping. Kita lagi cari tempat dulu. Aduh. Tidak kumaha itu ada bakaran. Ini baru enak. Ayun-ayunannya secara resnya teh ya. Emang ini bukan di gunung. Ini pintunya kemana lihatnya? Bukan. Biar kita bisa patah-patahan gitu. Oh, itu ada buahnya. Sama apa? Ya, ibu turun dulu sebentar ya? Boleh. Ini adalah bakso untuk aapatan. Kita cobain dulu rasanya ya guys. Aduh, mau. Bentar. Enak enggak? Enak sih. Enak ya? Enak sih, tapi kurang asin. Kurang asin. Udah sih. Segini mah kayaknya. Ya. Awas bentar sama ibu papi. Udah matang nih guys. Pas di sini, Bu. Pas. Pas itunya di tempat kita teh. Pas. Ya. Ya. Makan dulu ya. Oke. Ayo nyobain dulu ya. Pas Bu. Enak ya? Jadi daerah kita tuh gini. Woi. Pohon sini.
Awas panas, awas. Kita di mana sih, di glamping nah tahu? Tapi kan jauh. Kan sekarang Ciremai Land oke. Ini glamping sih. itu lagi sudah ngelem. Banyakin tomat ya biar enak. Biar asam-asam manis gimana gitu. Sardennya cuma satu, tomatnya banyak. Waktunya kita masukkan. Wow, isinya banyak. Sarden kuah ala chef Pep. Punten ya di sini. Sabun cuci Iya dua. eta mah minyak. Oh minyak nah anu ya bekas iya sudah dicuci deh. Dicuci lah. Cuci lah, masa tidak. Ya belum panas, nggak apa-apa lah. Di teflon mah nggak enak tuh. Enakin yang itu teh kupas teh jadi gendut. Biar ganti menu gitu loh ya, kan cuman gini doang ya. Maksudnya teh sekali makan teh. Ini ngambilnya pakai ini. Ayah katanya pakai sendok yang mana ya? Kita pakai sendoknya aja deh. Apa tan? Ah sini nih, tentang kamu nih. Oh ya, Sini makan bareng, bawa HP-nya di sini. Duduk di sini ayah. Sambil makan Selamat kentang. makan. Sok bawa. Apa ini? Sini, pintar. Di sini. Duduk. Aduh, Ya dong. Nah. itu bakso apa? Mau bakso mau kentang? Kentang aja dulu. Boleh. Satu doang. aduh panas. Oh, panas? Ntar tuh ya. Potong-potongin dulu ya. Ini berdoa. Selamat barikana. Tangannya gimana, A? Makan. Enak gak? Pakai sendok ya makannya. Biar dikuahin, ini kuahnya banyak banget soalnya.
kuah ada tomatnya. Sengaja tomatnya dibanyakin, ibu pengen banyak tomat. Kan kapan kemarin nyobain bikin beli yang jajan sosis bakar kan di mak. Kita bikin juga gitu. Tapi di bumbuan gitu teh. Bumbu barbeque teh. Sabtu besok berangkat juga bisa aja sih. Itu oke nya, kita. Buka pengen Jumatan mau libur kan? Salah buka Jumat. Itu salah bukan suara. 3 hari. Jumat paling orang meliburkan diri sendiri. Juga sih dia pada jadi fitriya kan. Masih ada nggak bisa makan? Kasian. Kaget dia. Mau dekat mau. Ayah hai. Ih, panjang. Nanti pulang mau beli makan apa? Sana ya. Hah? Limanya. Jangan kang. Kita ada nggak? Ada ayah. Ayah jahil. Duduk lagi. Ada ibu ya. Oh, manteganya teh kebuang setengah tahu. Nggak tahu. Ih panas gini di sebelah sini. Alhamdulillah. Mau minum belum? Lihat bu, lihat, lihat itu. Bentar. Iya, Nanti dulu. ayah juga. Ada pisan. Wow, indah sekali gitu. Wah, enak sekali. Enggak ah, Itu nasi panggil aja sih. Mau ditulis-tulis yang itu. enggak ah, Yaudah duduk di situ Ani, duduk di situ. enggak ah. Sampai. Di mana kita?
sekalian gitu. Nah, sini, sini. Nah, sini, sini. Ini lihat ke sana tuh. Jam 12, tapi sampai jam 16 sampai malam hujan itu. Ya tuh. Oh, Ita. Mau ibu cuci. Lembar apa kan? Bakso wijin dua.
Mau pipis dulu nggak? Minum dulu, no. Ini minum dulu nih. Dah. Di waktu dan di waktu yang berbeda, tapi channel yang sama. I see her rolling up, Uber black Cadillac, high heel boots and a sexy body full of tats. Baby's bad, oh baby's hella bad. After her there ain't no coming back. Wanna take a run at that. I think she's feeling me